Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo para pemirsa dan subscriber Ramuan Herbal dimanapun Anda berada. Selamat datang dan selamat bergabung kembali di channel kami. Seperti biasa, saya hadir kembali di hadapan Anda, akan berbagi sedikit ulasan baru untuk Anda semua, di mana ulasan ini adalah ulasan yang bermanfaat sekali, dan ulasan ini masih tetap di seputar dunia kesehatan herbal. Nah, kali ini saya akan mengulas tentang bagaimana cara agar istri Anda bisa keluar hingga berkali-kali lendirnya secara alami. Namun sebelum ke pengulasan, saya ucapkan banyak terima kasih terlebih dahulu untuk Anda semua, khususnya subscriber Ramuan Herbal yang selalu setia menyimak video-video dari kami. Saya doakan kalian semua agar selalu diberi kesehatan, dilancarkan segala usahanya, serta dimurahkan rezekinya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin amin ya robbal alamin. Cara agar istri Anda atau Anda bisa keluar berkali-kali lendirnya di saat Anda terserang flu seperti batuk maupun pilek secara alami, Anda bisa memanfaatkan obat herbal yang cukup mudah untuk Anda dapatkan dan tanpa mengandung efek samping. Obat tersebut yaitu madu murni, di mana madu murni ini mempunyai segudang manfaat untuk kesehatan tubuh kita, yang salah satunya bisa mengeluarkan lendir hingga berkali-kali. Nah, untuk cara penggunaan dari madu murni ini cukuplah mudah. Bagaimana caranya? Simaklah terus video ini hingga selesai. Namun sebelum kita ke caranya, bagi Anda para pemirsa yang belum bergabung dengan channel kami atau belum berlangganan channel kami, Anda bisa berlangganan terlebih dahulu karena gratis ya para pemirsa, dengan cara menekan tombol subscribe di bawah video ini. Kemudian Anda aktifkan tombol loncengnya karena gratis ya para pemirsa, dengan cara menekan tombol subscribe di bawah video ini. Kemudian Anda aktifkan tombol loncengnya di sebelah kanan agar Anda mendapatkan notifikasi jika ada video terbaru dari channel kami. Baik pemirsa, terima kasih. Kita lanjut ke caranya. Yang pertama, Anda persiapkan terlebih dahulu madu murninya. Kemudian Anda ambil sebanyak 1 sendok makan. Setelah itu tuangkan ke dalam gelas. Nah, kemudian Anda tuangkan air yang masih hangat ke dalam gelas tersebut sesuai selera Anda. Kemudian aduk-aduk hingga tercampur rata. Setelah itu Anda tinggal mengkonsumsinya. Nah, cara mengkonsumsinya ialah jangan langsung Anda telan, melainkan dibuat kumur-kumur terlebih dahulu, barulah Anda menelannya. Jika masih terasa berlendir, Anda bisa mengulanginya lagi. Namun insya Allah, jika Anda mempraktikkan cara ini, lendir-lendir di tenggorokan, di hidung maupun di area lainnya akan keluar semua dan bersih total insya Allah. Baiklah pemirsa, itulah ulasan untuk hari ini. Semoga bermanfaat dan sampai jumpa lagi di